Hello andũ makwa na welcome back ĩngĩ nthĩnĩ wa Rick B TV, na twamina ũvika mũsyĩnĩ kwoo Mboi Masaa, na twakomana na mwana-a-inyia na twenda tũneenany'e ndeto ilĩ itatũ. Salim, kwa tũelesye kwa masyĩtwa ĩtawa ata, nye ngwĩsĩ. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Salim Wambua. Okay. Na bro, ane brother wakwa ũla mũkũũ. Okay. So, ninye nĩ mũatĩĩe ta mabro yu. Okay, kwenyu mwĩ meana, mwĩ meana inyuonthe? Itũ twĩ andũ thanthatũ. Okay. Twĩ mabro ana. Ĩĩ. Na masista elĩ. Mboi Masaa naĩ wa keana? Mboi Masaa naĩ wa mbee. Nĩwe naĩ first born? Masaa nĩwe naĩ first born. Okay. Na vanaĩ sister akaatĩĩa vu, nakwa ndiatĩĩa vu wa katatũ. Okay. Yeah. Bro, ũnamwĩsĩ ta mũndũ ũnailyĩ ata? Bro, namwĩsĩ yani ta jamaa, naĩ vata nake mũno, nũndũ nĩneenaa yani e mwanamuziki ũtonya ĩkwatw'a. Nũndũ wesa kwona ina band ya kyaume. Ĩĩ. Mana wĩ mũndũ wa kwĩkwatya katika band. Okay. So, yani ane bro namũtambũĩte sana katika job yake. Yeah. Okay, ĩla nokaa kũu mũsyĩ nĩneethĩaa naĩ mũnaa nũndũ shughuli ila mũndũũme waĩlĩte ũkũna, neethĩa nũkũnĩte. Ona mbee wa andũ aingĩ mũno. Yeah. Yani, nũkũnĩte shughuli mbingĩ. Ndeto ya mũthya ĩla mwakomanĩte akwĩte ata? Ndeto ya mũthya ĩla twakomanĩte, ona twakĩte tũ communicate. Nũndũ namwĩte athi sivitalĩ athimwe. Yu ndeto ya mũthya ĩla twa communicate kwa nĩ Yesu. Ndiamũkũnĩa simũ ĩngĩ. Ĩla neewie ethi sivitalĩ, mwĩsĩ nambiwe take time. Na ndiamũkũnĩa nũndũ neewie nĩwasitĩwa mũno weethĩa ndina kyaũ, ndina time isu sya ũmũkũnĩa. Nakĩta ũtũlĩa tu, nĩkĩta ũthi ũmwona. Na wavika sivitalĩ wamwĩthĩĩile ata? Navika sivitalĩ, naethĩa natũtia. Wa pole, pole. Yeah, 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 yeah. Ĩla wakwatie livoti ĩsu kana nĩwamũtia wafili ata? Okay, nyie nĩwĩsĩ kakĩtie ũvika, na vai ripoti ya mũndũ waandavya. Nyie naendie nakĩtaĩthya kisha. But yani, nafilie sorry ta nasya yani mũndũ yani wa ni karibu sana. Nũndũ ũsu nĩwe bro ũla mũkũũ. Okay. Kabisa. Okay. Na nĩwĩsĩ yu mũndũ ũla mũkũũ no wese mostly wonasya andũ nzĩa. Nĩwe tegemeo. Nĩwe tegemeo. Ĩĩ. So, yu nĩ kĩndũ twasya yani kya family yani kĩndũ kĩnene mũno sana. Okay. Yeah. Okay, nĩ pole na nĩona ũmũnthĩ andũ nĩmavikĩte kwa wingĩ mũno. Kwanza kwa wingĩ kuma ikonyonĩ syonthe sya nthĩ ĩno. Nĩmokĩte kumasya Mboi Masaa. Nĩ nona nĩmokĩte kwa wingĩ na nĩnasya nĩ mũvea mũno. Na twĩyũmĩanĩsye tũmine mathiko. Na wanamuziki ala mekũka. Andũ ala mekũka twĩ ona mo vaa oou. So, na appreciate sana nũndũ wa Mboi Masaa kũmumasya. Ithyonthe tumumasya wĩthĩe. Kĩla mũndũ nĩwethĩa enyewe Mboi Masaa nĩtwamumasya. Okay. Yeah. Nĩ sawa sana Salim, na thank you nũndũ wa ũngana na ithyĩ ma Rick B TV. Thank you sana. Okay, welcome. Okay.